Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah. Silaq tebareng-bareng bersyukur eleq Deside Allah Subhanahu wa taala dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Araq dua macam kunci syurga Allah eleq tiang pelungguh. Ibu-ibu, araq pira kelueq kunci syurga? Araq dua. Mbe saq dua nika? Sai saq tau bejawab kanggo nuleq bejulu. Ndaraq bani bejawab teh. Idza an'ama alaihi syakara wa idza asabathu musibatun sabara. Saq pertama kunci Allah eleq tiang pelungguh, niki kunci syurga niki araq dua. Kalau tiang pelungguh sami berpegang eleq dua kunci niki, insyaallah tamat syurga. Dua kunci syurga Allah Subhanahu wa taala. Saq pertama, lamun tiang pelungguh tekican nikmat, tekican tiang pelungguh sami kebahagiaan, kesenangan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tiang pelungguh sami syakara. Tesurut rajin-rajin bersyukur. Rajin bersyukur. Tersebut di dalam hadis, "La yashkurullah man lam yahmaduhu." Ndeqman teparan bersyukur sampai tiang pelungguh sami mengucapkan alhamdulillah. Minimal iat ucapang alhamdulillah. Tekican te bedoe sepeda motor baru, ucap alhamdulillah. Araq isit lalo ngaji. Tekican bedoe kerudung baru, ucap alhamdulillah. Ibu-ibu ndaraq balung, lobet turun dah. Lupa ngecas turun baru. Tiang pelungguh sami tekican bedoe sandal baru, ucap alhamdulillah. Tiang pelungguh sami maut buka pengajian mangkin sudah beberapa bulan libur ngaji. Pelungguh sami kita mengucapkan alhamdulillah. Jadi alhamdulillah niki minimal ucapan alhamdulillah niki bukti syukur eleq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya pun sekediq-kediq iat ungkapang syukur. Bahkan basen ulama, la tanqati'un ni'matu. Ndeq naraq ceriten nikmat Allah terputus eleq tiang pelungguh. Selama nyawet eleq jasad, nikmat Allah tidak pernah terputus. Mulai oleq toe sampai tedem malik. Oleq toe sampai tedem malik, nikmat Allah ndeq nuah terputus eleq tiang pelungguh. Bahkan tedem niki juga bagian daripada nikmat. Coba silaq mangkin semalam doang ndeq tedem. Insyaallah leq maru sakit. Dua malam doang ndeq tedem, berarti tiang pelungguh sami kenyakit kurang sehat. Ya ampun, tedem niki juga bagian daripada tanda kebesaran Allah. Disebutkan dalam Al-Quran, "Wa min ayatihi manamukum bil lail." Di antara tanda kekuasaan Allah eleq tiang pelungguh, Allah jadikan tidur di waktu malam. Ya ampun, lamun araq keluarga niki gonjong ndeq tao tedem kemalem, berarti ada masalah. Lamun bahasa Repok niki something wrong. Berarti ada masalah dah. Berarti nikmat Allah berkurang eleq tiang pelungguh. Itu sebabnya tidur juga bagian daripada nikmat. Laguq lamun keluarga tiang niki gonjong jaq jelaq tedem. Ndeq bau beselanggah mulai wah tedem. Ndeq bau dengah ceramah tuan guru mulai ngantok. Tapi masyaallah, itu sebabnya wajib syukur. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Lamun rajin bersyukur, maka la azi lam taukid wajib akan ditambah nikmat Allah Subhanahu wa taala karena tiang pelungguh sami bersyukur. Disebutkan di dalam kitab Qutul Qulub. Disebutkan ada seorang ulama. Ulama niki ibu-ibu, ibu-ibu bedengah ndeq ni kita? Ah, nggih, alhamdulillah. Ibu-ibu, ndeq nuah seriuq dam pade kita. Dam doang ada, nah. Nggih. Ngepen eleq mobil atau ngefen eleq supir dam? Jadi napi aran tiang pelungguh sami. Mbe entah baru teh. Jadi tiang pelungguh sami, ada ulama di dalam kitab Qutul Qulub disebutkan bahwa ulama niki berembe caran bersyukur, macam-macam caran bersyukur. Ada sebagian ulama dalam kitab Ihya disebutkan setiap hembusan nafas dihitung. Pira kali bernapas setiap jelo semalam niki mun hitung. Ibu-ibu wah mitung pira kali beremboh? Oh, iya, naraq londah. Hitung utang te doang tu kios. Ha, niki tiang pelungguh sami dihitung berapa hembusan nafasnya keluar, kembin ada yang saq tetap syukur. Iya, ruan nafas saq sugul setiap hari, setiap jelo. Aneh ruan nikmat Allah. Nafas saja luar biasa. Andin mangkin Allah tarik nikmat nafas, mungkah tau bernafas. Berembe ruan, pelungguh ruan dengan kecolak ruan. Ha, niki tiang pelungguh sami. Ada ulama juga, eleq dalam kitab saq baruq Qutul Qulub disebutkan, setiap benasi, ampura, setiap besuap. Lamun bahasa niki gonjong, besuap masih. Setiap kali besuap, Ndeqn wah lupaq ucap alhamdulillah. Andin 30 kali, adik-adik berapa kali suap nasi kalau makan di kedai? Nah, itu. Papan saq kandoq manuk jaq lupaq ni itu. Papan saq kandoq telung komak baru ngentut deh. Ane kita belum sampai jadi dihitung berapa kali makan. Niki ulama niki pira kalin besuap, ia kekuatan ucap alhamdulillah. Sekalin besuap, alhamdulillah. Sekalin besuap, 30 kalin besuap, 30 kalin ucap alhamdulillah. Lamun ite 30 kali besuap, 30 kali dojok jeding WC. Berot ya, seketia. Niki artin, napi ia cara menumbuhkan rasa syukur. Ada yang saq tetap syukur, ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting pelungguh sami bersyukur dengan pengajian maraq ntan nikilah ia cara buktian, ia cara tiang pelungguh sami wujudkan rasa syukur kita kepada Allah. Masih tekican umur sampai jelo mangkin, masih tekican sehat sampai jelo mangkin, sehingga guru besar kita Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh, napi basen beliau, kanggo tenunas belo umur, laguq adin saq teiringi isiq telu macam. Kanggo nunas eleq Deside Allah, mudah-mudahan tekican belo umur. Laguq adin saq araq telu niki. Napi saq telu basen guru kita? Saq pertama nunas adin saq belo umur, ampura, araq dua. Saq pertama nunas eleq Deside Allah, saq pertama adin saq belo umur sehat wal afiah. Niki saq pertama. Kemudian saq kedua nunas belo umur mben sehat, mben rajin ibadah. Araq separuh dengan umur 100 tahun, oleh lahir sampai mati sakit kanyan. Susah niki. Dengan toaqan susah. Araq sopoq dengan 30 tahun, 40 tahun umur, setengah 20 tahun sakit doang, susah masih. Selapuq dengan susah, ndeq nape nie doang susah, keluarga susah. Eh, papuq tuan ni 30 kali baca Yasin, piran jaq mati. Susah dengan, ya. Itu sebabnya nunas eleq Deside Allah, ya Allah, mudah-mudahan tekican belo umur dait sehat wal afiah. Kemudian saq kedua, mbet sehat, mbet rajin ibadah. Mbet sehat, mbet rajin ngaji. Ni dengan belo umur laguq ngurang doang pur. Ah, kurang bagus masih. Itu sebabnya mbet belo umur, mbet sehat, mbet rajin fi taatillah, rajin ingat Allah, taat Allah, termasuk dengan hadir tiang pelungguh sami eleq majlis ilmu, majlis taklim maraq ntan mangkin. Itu sebabnya syukur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam hadis beliau bahwa Siti Aisyah sopoq malam ndeqn wah tegoret-goret. Kebetulan malam nike jadwalnya Siti Aisyah. Rasulullah mempunyai banyak sebinian, malam nike gilirannya Siti Aisyah. Jadwal malam ini Siti Aisyah radhiyallahu anha. Maka datang eleq gedeng Siti Aisyah, ampura ndeqn wah tegoret-goret Siti Aisyah. Ndeqn wah tedemak-demak. Artin, ya, ndeqn araq bae honeymoon. Ndeqn araq bae bulan madu malam ni. Ndeqn wah tegoret Siti Aisyah. Ternyata Rasulullah begitu sampai di gedeng Siti Aisyah, beliau mengambil air wuduk. Langsung wuduk, langsung sembahyang. Oleh selesai solat Isya, beliau solat sampai subuh. Sebelum subuh, sampai jam 4 malam, ndeqn wah mentelah sembahyang, zikir, berdoa dan menangis. Siti Aisyah, ndeqn iniq tedem masih. Mun serminan, Rasulullah saq sembahyang ngoneq laloq. Akhir menun selesai sembahyang, menun selesai doa, menun selesai baca Al-Quran, Rasulullah dipanggil Rasulullah isiq Siti Aisyah. "Wahai kandaku, wahai suamiku, wahai my heart." Ibu-ibu nun tandengan, ya, romantis. Rasulullah niki romantis. Pengantin lama ataupun pengantin baru tetap romantis Rasulullah. Ni papan pengantin baru ndeqn bau rebaq seninan, "Eh, apaq mesakit, Dinda, ek jauq ojok to rumah sakit." Maka-makan pengantin 40 tahun, maka-maka rebaq tolang mata. Mbe jaq tongkol mata. Ane kita belum saya. Jadi Nabi araq, begitulah Rasulullah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanyalah sama Siti Aisyah, "Wahai ya Rasulullah, qad ghafarallahu laka," ma'nal hadis, "qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ya Rasulullah, Allah telah mengampuni engkau. Wah ntaq tampunang dosen pelungguh, wahai Rasul. Dosamu yang sudah lewat ataupun dosamu yang akan datang. Padahal ndeqn araq dosen Rasulullah. Tetapi nikilah bahasanya beliau. Isiq tenjot laloq ni Siti Aisyah sampai-sampai mengucapkan, "Qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ya Rasul, sudah diampuni dosamu yang akan datang ataupun yang sudah lewat. Am kembe yaq sembahyang? Am kembe yaq puasa? Yam kembe ya rajin sembahyang, padahal pelungguh si wayam dia sembahyang doang yam tama syurga. Pelungguh niki sudah maksum. Pelungguh niki sudah free, sudah bebas dari napi aran dosa, wah bebas dari neraka. Am kembe lelah sembahyang. Ite sebenarnya saq ndeqman jelas tama syurga atau neraka, ia seharusnya rajin. Napi jawaban Rasulullah waktu nika? Napi jawaban Rasulullah? "Afala akunu abdan syakura." Eh, Siti Aisyah, ndeq kanggo menu jari hamba saq rajin bersyukur. No. Rasulullah saja beliau kerajin sembahyang. Bahkan begadang di waktu malam. Bahkan beliau rajin membaca Al-Quran, rajin wirid, rajin zikir. Padahal beliau niki sudah diampuni dosanya, wantaq bedoe sertifikat tama syurga. Ite ndeqman jelas sertifikat. Yang pun eleq dunia niki araq dua mauq sertifikat. Pertama Rasulullah, sertifikat masuk syurga. Saq kedua, sertifikat tama neraka. Sai niki paman Nabi. Sai paman Nabi? Abu Lahab. Syekh Mustafa dulu di Mekah, napi basen beliau waktu mengajarkan kitab Tarikhul Adab, araq jeding eleq tu Masjidil Haram basen. Eleq samping Masjidil Haram, di sebelah timur, deket Maulid Nabi. Araq jeding beleq, ie taoq megirang, ampure. Ie taoq megirang meneq tu kanak, basen Syekh. Oh, nggih, nunasang Syekh, jeding nu laeq ie onos balen Abu Lahab. Oh, nggih, ie onos balen Abu Lahab. Oh, kembe tepinaq jari jeding? Adin jerih Abu Lahab. Mbin ie tama neraka, mbin balen tetaiq isiq batur ni, teh. Ni basen Syekh. Nikilah Abu Lahab. Jadi Abu Lahab niki termasuk paman Nabi laguq pekel. Yang pun pelungguh sami dedeq bengaq eleq dunia araq paman telaguq nakal. Termasuk Rasulullah saja punya paman laguq nakal. Keluarga pun nakal. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab dan seterusnya. Niki tiang pelungguh sami jari syukur. Termasuk eleq jelo mangkin kehadiran tiang pelungguh majlis taklim seperti niki bukti syukur kita. Lamun tuah rajin bersyukur, maka akan ditambah nikmat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal